Hava 40 derece. Neyin titremesi bu kardeşim? Evet, nedir? Göl kenarında eşyaları bulunan şahıs anadan üren bir haldeymiş. İhbar geldi. Biz de olaya intikal ettik amirim. Ambulans çağırdınız mı? Çağırdık amirim. Tamam. Ne oldu sana? Anlat bakalım. Söylediklerimi anlıyor musun? Rıfat. Rıfat Atabey mi? Ne yaptı Rıfat Atabey sana? Anlat bakalım. Korkma. Anlat. Sana yardım etmek için geldim. Pek kelime etmiyor. Size bir şey söyledi mi? Hayır amirim. Ne olmuş bu adama ya? Bu ne sırrı? Ha? Bu ne? Rapor, rapor. Senin 46 raporun varmış lan. Ulan deli. Sen bu halde gidip ifade mi verecektin ha? Beni Halil'i gambazlayacaktın öyle mi? Atla ulan suya. Atla ulan suya! Atla dedim ulan! Ya imdat! İmdat! Polisi ara. Delinin biri çırılçıplak göle atladı de ihbar et. Bekle biraz, bekle gelecekler. Çırpın, çırpın. Birine haber verelim mi? Gelsin alsın seni. Gonca kardeş. Gonca kardeş beni bekleyecekti. Gonca kardeş kim? Gonca Aydın. Dur. Dur. Fatma Ana'ya ne olur söylemeyin. Çok üzülür. Kahrolsun.